Nā, kua takoto i a Waikato-Tainui te paeroa o te whakaaro kia mōhio te 80 ōrau o te iwi ki te kōrero Māori hei te tau 2050. Hei tā Pōtaka Maipi kua whakaritea e Tainui he pūtea nui e tutuki ai tēnei wawata nui o rātou. Kia tahuri ake tātou. E whakaeke ana te reo o Waikato. I tēnei wā e 34 paihēneti e ai ki a Tatauranga Aotearoa. Ko te tino wawata, ko te papa o raro kei te tau 2050, ko te 80 paihēneti o Waikato Tainui e kōrero ana i tōna reo. Te take kāore i whai atu i te 100, ā, kei wāhi kē ngō tātou huānga e noho ana, ā, kua toru whakatupuranga te whānautanga mai i roto o Ahitereiria ināianei. Nō reira, me whakapuare i te kuaha ki a rātou ka tika. I whakapuare ana ngā mihi o Te Taura Whiri o te Reo Māori ki tēnei rautaki reo māia o Waikato. Me mihi ka tika ki a Waikato Tainui mō tō rātou whakaaro rangatira, mō tō tāua reo rangatira. Nā reira e, e tino tautoko ana, nā te mea i tīmata mai tō tātou reo Māori i ngā iwi. Nā reira e tika ana kia noho mai te mana mō ō rātou ake reo ki a rātou tonu. Nō reira, ko te whakaaro, ka pēwhea te whakaoreore i tō tātou reo? Kei te whakautu te Toihau o Te Ara Taura i tōna ake pātai. He nui ngā kaupapa ka whakaaraara ake. He kaupapa mō te hunga he itiiti noa iho nei te reo, he kaupapa mō te hunga matatau ki te reo, he pukapuka ka puta, he ipurangi ka puta, he app ka puta i runga i ngā waea o ngā tātou tamariki, kāore he utu. He waiata ka puta, ēnā tū āhuatanga, ko tāna mahi he whakataikaha i te reo. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Mai noa te reo Māori i rere i ngā ngutu o Poutama Paki. He whakaaro rangatira, he kaupapa rangatira tēnei. 80 paeheneti, he nui kē tēnā nama, hei te tau 2050 kia 80 paeheneti e kōrero Māori ana. He mahi uaua, ka kore au e rukahu, heoi e whakapae ana au ki te ū rātou ki te mahere rautaki, E āhei ana, he nui ngā hangarau o te ao hurihuri nei ka whakamahia kia titia te te reo ki te ngākau, otirā ki te rae o te tangata. Nā reira, mehemea ko te hangarau, ā, tae noa atu ki te whakapeto ngoi, ngā mahi nui a te hunga e kawe ana tēnei rautaki, ka ea. Ki mea hi! Hi! Ki mea ha! Ha! E 70 mano te rahi o te iwi o Waikato-Tainui. Ko tētehi painga o te whai i te mahere rautaki reo o Tainui, nōu anō te iwi, ehara i te mea nō ngā hau e whā. Ko te reo nō Tainui, ā, ko ngā tāngata nō Tainui, nā ka mōhio koe ko wai rātou, he māmā ake te toro atu ki a rātou. Nā reira, he nui ngā, ngā hua o tēnei, tēnei āhuatanga. Autaia means extraordinary. Autaia ngā uri o Waikato-Tainui, rātou e toia ana te reo ki tōna taumata. Pōtaka Maipi, Te Karere.